Kia ora tātou, e te whānau, nau mai, haere mai, hoki mai, ki tō mātou kaupapa kōrero, tō mātou kōrero paki, momo pūrākau, e hāngai ana ki a Matariki, me te Maramataka Māori. Nō reira, anei te wāhanga tuawhā, e hāngai ana ki ēnei, ngā wā o te marama. Ko ēnei, nā te marama, ka puta mai te marama ia pō. Engari, i te ata, ka piti mai te rā, ka tōringi te rā. Kātahi, ka puta a marama. Ko mahina, ko te ingoa tāwhito, ko te marama, ko mahina, ko rāhina, rātū, rāapa. Nō reira, nā te marama, ngā tai, ngā tai timu, ngā tai pari. E pari ana ta tai ki hia, e pari ana ta tai ki ngā kau heke kaumātua, hea tua, tihei mauri ora. Nō reire te whānau, aroha mai me nā kei te rereke ngā kupu ki tō iwi, ki tō whānau, ki tō hapu, engari, ko tēnei mea hei āwhina i te whānau e hiahiana ki te kōrero. Koira te mea nui kia hau i tēnei wā, ko tēnei he tauira hei whakakōrero i te whānau. Nō reira, whakarongo mai, titiro mai, kōrero mai, kau e ware ngā tikanga a te ātarangi, kia ngā kaumāhaki, tētahi ki tētahi. Nō reira, ko ēnei ngā wā o te marama. Ko tahi, e rua, e toru, e pā, e rima, e ono, e pitu, e waru, e iwa, te kau. Te kau mā tahi, te kau mā rua, te kau mā toru, te kau mā pā, te kau mā rima, te kau mā ono. Te kau mā whitu, te kau mā waru, te kau mā iwa, rua te kau. Rua te kau mā tahi, rua te kau mā rua, rua te kau mā toru, rua te kau mā whā, rua te kau mā rima, rua te kau mā ono, rua te kau mā whitu, rua te kau mā waru, rua te kau mā iwa, toru te kau. Nō reire te whānau, e toru te kau ngā wā o te marama. Arā, whiro, tīrea, hoata, oue, ōkoro, tamatea kaiariki, tamatea āngana, tamatea āio, tamatea whakapau, ariro, huna, māwharu, ōhua, atua whakahaehai, ōturu, rākau nui, rākau mātohi, takirau, oike, kore te pipia, kore te rawea, kore te piri
ki Tangaroa. Tangaroa a mua. Tangaroa a roto. Tangaroa whakapau. Tangaroa a kio kio. O tāne. O rongonui. Māori. Mutu whenua. Ka whai e te whānau, anei ngā wā o te marama e hāngai ana ki te Maramataka Māori ki a rātou ki ngā tipuna o Nehera, a taino mai ki a mātou i tēnei wā. Engari, kei roto nei i te Maramataka Pākehā me ngā kupu e hāngai ana ki te Maramataka Māori. Nō rere e te whānau, koe nei tētahi anake o ngā whakamārama, o ngā marama itaka, ki a tātou te iwi Māori, Aoitepö, me ngā iwi take o te ao. E rongo, whakeiria, ki runga, kia tīna, haumi e hui e, taiki e. Kia ora tātou, e te whānau, and thank you so much for following me over the past few weeks as we took a look at this little model here, the Matariki reset and te Maramataka Māori, having a look maybe how our tipuna looked at things in the old days, and also maybe a blueprint as to how we could look at things today. This model was put together to help our tauira develop their reo, and what was in here was about the growth in our reo and to whakakōrero the tauira as a model to have us all speaking a little bit with our kaupapa kōrero. Anyway, next season we'll be looking at crossing over and popping it into these taonga here that we've prepared. A poi, a season, a reason, and a poi, or maybe a rākau for everything in the whenua and for us on the human plane. Te reo a tinana, interactive movement here, body language in motion, putting the reo into these rākau, these taonga, and yeah, let's see what we can do. Still warriors after all, once we're gardeners, and maybe we're heading back there too, whānau. Nō reira, take care. I'll see you all out there soon. Hei, ko nei rā.